Diabol hi ajou ho jouse pa ahi, father of lies. Modi in jong ajouse, MLA kahe ti ho jouse jong hi vet nai le, koimachan abol ding seilou, ajouse. Kahung kaidoh teng le, naveng sung lamlen ho jouse, nala ho jouse kapuna nahi. Abonchakeiya black topping kabol ahi. Takhoi le black topping vang hilou pi chu white topping, egg topping, jun namse topping, black topping lou chu. Ahile kidang tah khat hi. Mihem jeng jong hi jou phat a taise le mi kiconvince thei chu. Tua najinu jong khu nalhep lhah khu la. Thengtah kisei le. Ama napona khu, nagolhang a nasei jouse hi khatcha guilhung lou chu. Nui hih tau, nahoi tha thei mong mong nahiu chu. Hinghoi thei khatcha namu. Thingnoi mi a kana pan lou hi navangphau. Ana pang pau pol upa nalhang kiti hi phatecha lamjot khatcha um hih ve. Thengtah kasei. Than vang than hih ve ta. Kibailha lhuna kalha di chu tamjo ahi ta chi di. Navangphau ve. Najinu nalhep lhah. Nupi khat in, He o, ipi vang a kinei a? Hiche pa jia kapan vang. Jong ipi bana nagel a hiche pa ho nakilhep lhah sa jo kati le. Sei ho, sei ho, kangol vale. Kei Pathen kathangvah tin, kagolhang lai kapenthah tah a numei ho vang kalhep lou chu kajou kasei. Kaji masapen hi Chongloi ho chu. Ne boi, ikicheh nai le nagenthei ding kati chu. Ajeh chu ken, Pakai na katoh ding ahi. Missionary na katoh ding ahi. Nagenthei ding. Kahel lai a jong hi second hand ngen kakivon a kahel. Sangkhol khat kahelna jong chu. Thingphung khat hi ago khat um, ana umlou. Achunga hi vacha tou e. Phalasi le phai hita chu, New Lamlen a ibol a, hitobang sangkhol hi na aham ati chu ken. Asangkhol ve he o, apa jo ven kati. Mi kicheh kai chu. Nungah khat aga vetna, ahao tobanga, sum choi tobanga, aching tobanga, imu ding kanop lou. Ikichen nung teng le, kagel sangin aphajoi ti pau kaseisah nom a chu. Tahelou, ikichen jou hapta khat jou tile, kagel toh nabang naisai e. Kasangkhol chu deimo behseh, chuvang in a kit ahi nati chu. Ken kasei chu, sangkhol ka a jong hi meaning nei a ka a hi. Thingphung hi nang nahin, vacha khu kei kahi. Vacha hi leng leng jenga, ipi a leng leng ham tile, kingahna ding ahol e. Kei jong vacha tamai tai kalen le le hen tahi. Kingahna dinga hi Chongloi ho hi kan mu ahitai kati. Ka explain chu. Che kalse chu sangkhol sudin te talou chu. Keini a dinga communication tools hi chu. Kihoumatna khat chu. Thingphung chu ama hi a. Vacha ho kei kai chu. Naga hel lai a chu ga, mi gari naman a, mi gari von pha pha nakia a, naga hel jong mai thei chu. Satan mong mong hi. Pakai Jesun asei chu. Thutah kiti chu cheng lou ahi ti chu ama. Thutah mong mong chu Jesun sei jong asei lou, nei jong anei lou ahi. Mihem kisei vanga, ihinkho hi adih teng le koimacha kichat ding lou. Pengthah tang. Thingnoi mi alona jin het lou. Mi amo vei vei lou piu chu thingnoi mi ho. Vei ding alo mong mong ho khu athao, athao si a si chu. Mi gilou khat ga vei a, avei hon prize a na ding um lou chu. Khat vei vei le lakh khat khat kimu le vang, niseh kahung vei hi doh ken jong. Kung fu kahung kithem chu a, khat vei ka khat le ijat jat ham, ti khat chu na. Ikitah ahile, Pathen loupina dinga chu, thutah isei ahile, kithi lou. Mi khat, oi pu, eimi lah vang tulai tah, nang tobanga hangsan nam tapoi, oi pu, tia hung pachat chu. Na jouse, solar sanga hang atam atam. Ju a kidonlih dinga jong khohsa talouva hangsan um ahi. Nala jong nomtah, sofa tobanga gel a kijam ho jong khu nasa lou. Nang na nasa pen e ti. Na jouse, itia keiho thuse ho kakitet kha uvam kati. La, mi tamtah hin, ilunga igel gel isei in, atahtah khatcha umlou. Kagolhang tilai kaveng vang. Miho, nupi hon achate hilna inei u chu. Solar khu kivet ta. Amahon apul langa sei u chu. Solar chu mi phatah ahi tiu kei kanop lou. Practical a ibol lou vang a jong chu ilungthim a asena kisi chu. Tahtah chu. Ibol a chu kasei ham. Kahina tahtah pa hi nahon namu lou chu. Kei le Pathen kamu lou. Hiche solar hi Ka support kha lou jeh a, tunia na masang uva, Mercy tah a ka din lou ahi chu. Ka support lou chu hiche pa hi. Man thei lou chu. Ipi a chu ka sei ham? Bible in chonpha khat cha um poi ti chu. Hallelujah. Gangte ho a ka man ding hi pakhat le aum poi ti chu. Eiho sanga Gangte ho gimna hi chu pakhat le aum poi ti chu. Nal mong mong. Pastor ka hina thu ka sei thei chu. Evangelist ka hina thu ka sei thei chu. Ahivang atah tah hi. Solal hi mipha heta ka din hilou pi chu. Ka phai ka ti le mi jou kai chu. Jesun chonphate kou a hung kai poi, chonsete kou a hung kai ti chu. Ajou sei lou pi. Jesu khu tou thang hoi lou a, chu kho sei doh. Veng sunga koi tabang ahung phal nam uva, acha tu jou nam uva le, tunia hi Zion khopi a ka chensah ding ahi, acha hung leng mum ding di chu, vatong hung leng di chu. Lo ha. Jesun campaign ahi ta support lou. Amen. Amen. Chonphate kou a hung kai poi, chonsete kou a hung kai ahi. Why he is called? Because he is the truth. Atah tah ahi. Kol ho lah a khu che le, michonse nahi ti le ngainom mong mong lou. Numei ho vet le la, kol ho mi ha di di khu kho di sai khu la mi vet dan khu na. La ha. Keng tua pana chung lang an vet u khu ti ja nu. La ha. Ahivang a chu michonse nahi ti le na tha di chu. Kol hon kalma ti chu. Na phat nai le akit teng le mi a na pen ding, na phat lou vai le kit teng le ganhing a na pen ding ti chu. Akhu ti le kol ho jouse hi ganhing a na pen diu ve ka ti chu. Muslim ho di di khu gulsum a peng ding ka ti chu. Eimi sese hi uicha la na peng diu. Ajeh chu neh ding a na hol jeh uva hi. Kol ho doctrine chu kisei le ka ti ahi na. Uicha la na pen soh kei diu chu. Next generation a. Ken ka sei chu. Kol ho hin na chepiu theory hi atah tah na hi le mi a peng ding khat cha nam poi ka ti chu. Ajeh chu tuni chan gei hi India gamsung in mipha ka mu poi. Bong i sukha le bong supa na thet ve. Ale mi le bong chu hiche thupi em ka ti chu. Mi le bong hiche thupi em. Keiman bong ka tha uva ka neh uve. Gai bhi khata hai, kutta bhi khata hai ka ti chu ken. Gul jong ka neh uve. Aisa pakar kai, aisa khata hai. Kei kichat lou chu. Kimasei le min ija ta dinga, ka bol sei behseh a. Ima ja lou chu. Gai bhi khata hai, kutta bhi khata hai, tumhara Parmeshwar bhi khate khate, jeete hoon ka ti. Na Pathen ho jong ka neh, ka neh uva ka hin ve ka ti. Kol ho chu i kisei gim nei phot nai le, i lampi vang jing. Kisei neo chan a chu na eh na meh doh diu chu. Jouse hi vannoi leiset a achepi ni chu. Kei jong hi ka lhah ma na hi. Pakai jouse hi na ti jeh a hi kigenthei chu. MLA hoi na i che jongle, i taotui thei lou chu. Ajeh chu army ho i vet na le, government sum ho hung kitahdoh chot chot jing, tahdoh chot. Tribal market welfare a neh ho khu na. Lamlen a kipha ding, amahon bang an beh, tile an beh. Toilet a e thah thah uva te ma hung potdoh thei lou chu. Ipi nam ti le, vannoi leiset a hi atah tah Pathen lungdei a kitungdoh hi um lou chu. Chu evangelist ho seh seh in ka mu hi a, Pathen pan jong chu vannoi leiset a hi kipah thei lou e chu. Ipi jeh inem, a system hi jou le nal a khantouna, jou le nal a len, jou le nal a hung minthang, jou le nal a min a kichat kiti hi vannoi leiset che dan ahi ta. Hiche system pa chu khangtou lheh jongle, jou a na hou a, jou a na machal a, jou a na khan a, jou a na inchen a ahile Pathen in chu a foundation chu hoi asah lou. Ajeh chu Diabol chu jou hi chu a foundation. Stephen ibola Israel ten songa asel u ham? Atah tah asei jeh a songa neh chu. Ibola tulai Pathen natong tamtah in songa neh lou ham tile, ahsang in ikisei khum ham tile, atah tah kisei ahi chu. Atah tah kasei chu. Atah tah kisei teng le mol kaneh diu chu. Atah tah kasei teng le phatmol nei tha diu chu. Hallelujah. Stephen chu atah tah sei chu. Themgao that. Nakom uva Pathen in themgao tamtah ahin sol. Vo Juda te, danthu palkeh te, napu napa khang a pat a thilha te, jou le nal a dim te, ipi pen sei a le Stephen chu hing dinga phasah ve tha jeng u. Ahivang a chung langa pat a salam khala. Jesu Christa dingdoh jeng. Pathen thangvahna. Hallelujah. Niseh a ju don khat chu ju adon lou maimai khu. Hapta khat kah a respect chang chu. Sot hih jongle kati na. Hapta khat tabang nan ngol a, kum thum tabang nan ngol a le mi jousen. Ipi ti ham. Khatvei a kitom tom pa chu la. Nilhah seh le loudspeaker a pang pa chu la. Ipi ti ta te. Pastor Solal in asuh nem deh ta khu. Kei jong kamin pha ta. Na jong namin pha ta chu na. Minset hi nadei mong mong ham. Minset hi nadei mong mong uva. Toka nakikhui dan u ta. Minset kiti leiset chunga kei vang. In se jong ko kasa lou. Ka gari jong jana kata tho chomkhat chun ummo kasahna chu se kasa lou. Ipi ham tile. Leiset chunga kakichat pen hi. Gam se, in se, lou se, in se, ahilou le pocha se, almirah se, imacha boi lou. Namin aset kal se chu akichai nai ta. Abraham koma Pathen in ipi asei em, namin jong kakithansah ding ti ho. Hallelujah. Assam gam kache masanga khu Solal amin lhung masa hi chu. Tulai mobile umdoh jong hi pha mong mong ithuseina lhung masa ta chu. Mobile ana lhung masa. Songpi jang kang lhun le chapang khat in anu koma, "Mama, the glory of the church ahung e." Kamin ahet lou chu. The glory of the church ahung e. Pathen thangvahna na. Namin hi nadam a le hinna lekhabu a kijih ding min hita chu. Min suhset lou ding chu. Jou a kibolna ngan chu. Pathen natong tamtah jong jou asei kamat don chu. Mihao te nache teng le, Pathen in phatthei naboh uvin, Pathen vangbohna nachang uvin. Thing tah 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 isei le, phatah tah agu jeh a chu. Government sum phatah tah agu jeh a, a in hoi bou chu. Ahile, ibola kihol hoi in siam te, gu ding kinei ha le in sik ki i chu. Agu lou ho jong, agu ho jong, ikibah chan u chu. Koi pam khat in, ju umlou popo le, ju kangol thei e ti chu. Ju umlou le kun ba ju don ta da. He o, iti dan a tulai pi nakham kha thei ti le, ju kimu lou chi ti ba kikham da o ti chu. Numei a kakituh me, ko ha sei ngam de. Anang numei tuh kha ngam lou. Nga hoi tah khat in ani na ho den loi lang nasuh khe lou lai chu ta le. Tehse khat vang chun i o pha jong le i thum hi be to. La, ahoi dom khat nadel pha le he pha Pakai ipi ti tam ta nakipat di chu. La, Reverend Pastor sang tah tah jong bailam that a numei najo ai chu. Samson ahat, ahat, ahivanga Delilah jo lou pi. Mai phavetna jong thutah hilou. Dinam kasei chu. Chavang kutna, Kukite chonna he tiuva. Hoi kitetna bol uva, nungah hon maldoh leuva, anei sunsun u apohdoh uva, ahin hodoh. Chu i ngalal pen u khu la nilhah pa. Kavetna upa ho kisun jong thao nu. MLA ho jong revival chang khu la. Ahin bol to chan uva le na. Lo ha, be jo cha ko. Oi! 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 Ati e. Athu lal thei dan ho chu ka. Atah tah jong atoh kha lou chu. Ahu mai mai aga jap jon. Oi! Ka lhagao kasol a, pastor khat, gajaona dinga hi, kalungthim, katahsa, ka lhagao kasol a ahile, Pathen lhagao in, "No, that's not for me." Kei a ding ahipoi ti chu Pathen. Tahsa hi sobol ding ahipoi, tahsa hi Pathen loupina ahi ti. Ka Pakai in asei. Eimite tamtah in ibol ho hi. Ipi bol jongleng Pathen thu toh kitoh lou tamtah hi. I thoi nam nam uva, Pathen thu toh ikitohsah gon, kitoh lou ding. Tui le thao hi iti na pachal hon in pei ni lhum kei lon lang hi. Hijongle chun tui le thao kihal thei lou. Muthim le khovah jong hi, na pachal hon in suhto ding hon lang science ijat sim jongle chun muthim le vah kiti umkhom thei lou. Thil hi akhang akhang a kitoh lou um ahi chu. Akhang akhang a Christa le Belial, Satan kitoh lou ding. Amen. Satan a nahile Pathen dou, Pathen a nahile Satan dou nai dap te. Kitoh, thil teni hin kitohna le, ui le kel. Na ja kha ba ui le kel. Uicha le kelcha hung kilhon namu kha am? Lungdam sel a, lim lah thei leuva hung kijot lhon namu kha am kati chu. Jucha le mengcha lungdam sel a bu ana neh khom namu kha am kati chu. Mengcha umna jucha umlou, jucha umna mengcha rest umlou chu imu lou e. Akhang akhang a kitoh lou ding thil um ahi chu. Hiche Pakai in eihil chu ke. Belial le Christa kitoh lou. Ju le Pakai kitoh lou. Ajeh chu ju chu kona pohdoh o. Ju factory a khu Jesu ga lamkai kha o. Hal toh uvin lang tahsa sukha lou ding phaten bol ta. Hiche chu ga hap ta. Ingredient chu themkhat. Mi suhkhah louna ding gabol tan. Ju kihona Jesu ban kading kha. Kani lei jong Jesu kon khalou chu. Tua hi kani lei bol jeh uva, Saikul area khu Nehlal in camp abol a, mi 200 addicted. Chang chu thingnoi mun a khop mana na na hung. Ani thum ni a chu nasei uva ahile, ni thum lhin masangin ajam gam tauve. Thingnoi mi kichatna kikhom bou a, Pathen thu ngainom talou. That mean, kani aneh phat chu Pathen toh kitoh talou. Pathen toh kitoh lou jouse chu Pathen ahipoi tina ahi. I thupi u kamo jih sah nom chu Pathen toh kicham un. Pathen toh i kicham ding ahile, nang nadih in kei kadih poi ti ngai chu. Naga le Kuki eimi tin kicham hih ve ta, i chu Naga nasei le amaho dih, eiho nisei le eiho kidih chu. Adih khat cha kium. Ken kasei chu, Rome chapter 3 verse 10 ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯥꯒꯥꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ, ꯀꯨꯀꯤꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ, "ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯇꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ꯫ ꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯆꯥꯟ ꯀꯩ ꯀꯝꯍꯣꯏ ꯇꯤꯂꯧꯁ꯫ That means ijou na la la. Ala ha. Tun jong mi ni na kitao khom sa ana khat pa hin. Aphatmo nam sei le nang hai ne ti aman aphatmo na sei na chu ngai kit ta ve ta. Hiche pa pi na ha bol doh tho ahi la. Phamo tho mong bo hu na. Oi Pu Chungthang a sei adih ham, ka kem bol na. Ama khun Pu te Haokip ho thu ha sei chu. Haokip ni hi kem masanga ni ken lhon he ti chu. Taonan mala khat pa kho lungthim an toh kha Pathen koma kisih ta Pakai. Bichar si mong mong ka he pa. Tala koma pan. Pakai a sei kha mong mong e. Azaman poi ti chu. Polanga le to da. I kibol de. Kitham de. I sei vanga ei jong kinop lou. Ahinla thutah momo chu nan mat kha teng le, minute chan gei in na phamo teng le, hosa te hi ve ta chu, na ta hi ve ta i chu nang na nop ta chu. Convicted te hi ta chu. Pakai Jesu kha na tenga sun u le, apunat lou pu kha la. Ama hi achil asep le, apunat lou chu. Ahi chu ama khu, ali na hin akile sah mong mong poi ti aphot chin a chu. Ama hi achil asep vang na sah lou. Ahilou chu, nang tu ti bol thei ka him, ha? Ha? Thutah na nei lou va le chun, Pakai le thutah kikhen lou. Hallelujah. Pakai le thutah kikhen lou in, ama tah chu thutah ahin, asei jouse thutah ahin, abol jouse out of truth, athutah jenga abol ahi. Hichea chu tunia hi, akhutia ahile tunia hi, i melma pau hi, i pen podoh pa ham, jou le nal i lungthim a um jouse hi, aman apodoh ahi. Hichun ama hi, chun tunia Bible a na hi, eihil u hi, ama chu ama peuvin lang, Pathen a chu Pathen peuvin ti. Sapte na hinkho uva aman lou beh khat. Achate tabang phamo jongle, Satan kiti hi kihouna neilou. Eimite hi val lou. Nacha chu thilha tabang hen lang, naji na, nang chu thilha tabang jongle chun. Najinun thilha nati le nanop lou pi chu. Nanop vang. Kahe nati kha. Thilha kahe, thilha kahe. Nati lou. Thilha kahe la, nalol kamet ham, ha? Ilunghang e. Pakai Jesu in ipi asei em, Diabol natoh jouse sumang dinga Pathen chapa hung ahi ti chu. Michonse sumang dinga tilou. Hallelujah. Diabol natoh joh sumang dinga hung ahin, michonse te sumang dinga hung poi. Chonset sumang dinga hin, chonse pa sumang dinga ahipoi tina chu. Hallelujah. Tua hi hon chonset joh chonse pa itha uve chu adih lou dan. Mi khat in bolkhel anei tai. Jongle punga gucha khat aum tai na. Agucha joh chu itha uve, ijep lih uve. Athei a. Chonset joh chonse pa thi lou ahi chu. Jesu a chu chui chui lou. Achonset joh khu tha ding. Gucha pa huhdoh ding ti chu. Kihe jeh le na. Kathusei chu nahet thei uva. Namat doh thei uve. Ha? Tua hi jong hi, chonse pa lungset na, nachonset na chu lungset lou chu. Ahi chu nachonset na hi, Satan ahi. Jou chu Satan ahi, nang ahi. Tu kiti ahi. Ahi tunia hi, kingaise hi. Pathen in New Testament a kum 33 leiset chunga alen lai. Jesun chonse ho hi, achonse a khatcha sunga se a ajep jong kamu lou. Jerusalem temple a lutna vang chu, kaidonna thil anei phat uva chu ipi ta, Jerusalem a kelcha ho, ipi ipi thil joh ho chu aleh thang e ti chu, ahivanga mi akitong kha e ti vang jao lou pi. Abo mo, mi akiha toh kha le chini chu. Mi jat na chi da kisu, akitong kha jat he ti hu kisun lou chu. Table ho, akijoh ho, aleh thang e ti chu, amen. Adih lou, jou le nal thil ho chu, Jesu hung tai, bol a kelngoi, ajoh nalai ham. Athi ma hi chu, amen. Kelngoi a kithoi, thisan a kithoi, vapal a kithoi, angai tapoi, Kei kahung tai. Alim tho hi pen atahtah kahung tai ti pa chu apohnat jeh chun angai tahih a apai. Ahivanga, hiche laiya aju ho akihatoh kha dan khat pa jong chu akeng abong, khat nu jong chu ana athi kikapdoh in. Table ana del phat mi ijat athi ti khu kijih lou. Ajon pat a kimandoh nu jong Jesu koma ahin kai u khala. Amen. Eiho jong ajong lou koi kium a, ma kimandoh lou ihiuva chu me. Nang jong kei jong, thakhat ihiuva chu. Mao kona pu, U Tongchon in keima bol a. Nachonset phongdoh tao, talan phon soh keu le nupa ni kikhen lou. Khat pan taonan, "Wa, Pakai, kalainu nahet lou thu ahi, ka insah nu jong khu nupa tobang a hinkho kaman lou ahi pa," tal, aloinun. Tao a haidap be ti. Hung ta, tuni lha ima jong sei sei chai ti chu tin. Ajinun. Hung la la ta, hung la la ta. Namoise tao a kine, hung ta. Iki, atin. Cha chu, haosa ho thu atan vai chu nun e. Ken kajipa hi. Thengtah in amtah kakichenpi. Hung ta, kei um keu kou a mi toh jon jon nai lou vang. Kangaidam jou poi kada the. Kikhen jing. Tai hoi le hiti lom lom a chu kiseidoh lou jeh chu kikhen lou chu. Dinai mo, kitoh nam. Kitoh chat chat ne. Numei ho lungneo dan dan chu. Christmas laiya nungah khat koma ikitoh lutna, lathah bu haltah isah jongle ama halta lou ahi. Halta lou. Gollhang pu, nakitha pat kit ta. Hung le kadoh ahi, khat cheh ahi, khat cheh ahi. Gollhang thi, gollhang ho jouse thi gam tam kati le, nang nang kitha pat le kipah me, kipah me. Tuni lenkhom chanu me. Tap be chu. Nathia. Chu khu tahtah nabol hi chu. Sona natup, namu, naloinu namatdoh na pat a ho, bu nahonpi nom talou. Hia chu, are we in the truth? Atahtah nahin hinam iti teng le chun, jou le nal jenga nahin pa hi nahinkho suhset chu. Ni nasa ma? Ihai diu. Hitobang hinkho iman u chu ingah diu. Eiho kichep nailou chu, thilha kichep nai chu. Ajeh chu ama chu thutah mong mong achepi lou ahi chu. Amen. Jou kiti chu ahinpi ahi. Ahin nai chu jou chu. Diabol mi jouse ajona chu. Mi jouse akana chu. Jou hi chu. Hosea gam a chu. Hosea mite Israel te koma. Nakikan nau jong hi. Jou le nal a kikan nahiuve ti chu Pathen in complain abol u chu Israel te kom. Binding by liars. Lies. Tekah khat na. Phung le chang in hahsei phat uva kingailut thei talou hi. Boi Touthang nahi ma ta. Kei chu anu kati le, koi boh nahi ma ti. Koi boh nahi ma. Aboh hung kit nalai chu. Aboh khat chu sei le. Hoilai khoa hung kipan nahi ti kit nalai chu. Humtung te nahim. Teyang te nahim ata. Ken paidoh boh kahi kati chu kalu. Adih chu la. Eden hon a Pathen in paidoh tau chu la. Chijeh chu paidoh boh kahi kati chu. Cha, phung le chang, upat neo jo kiti hi. Atah bang un akhat cha kicheh lou. Eiho Touthang sunga akhut khut uva ahile, asetting sena diu khu, Paite ho koma sei dia lhadap ve hi. Akhoh dan dan. Phung thu asut masang uva chu kiphadom hi chu. Ta, asut le leu le Lamka lang hi kangat u ta chu. Ata keiho dinga chu setting sena hi doh. Ahi chu chu phana lai chu kati. Kipgen ho le Haokip hon kanu an jui kit chu kati, kate, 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 kate. Bol hih uvin hiti kha khan te kati lou ham kati chu. Leiset a chu akisut jouse ve lou chun Pathen lam ajot lou ahi chu. Amavang naphunggu hi, nakimat, nakijopna pa hi Pathen a napatna, Abraham Pathen a napatna ahile chun ahung kisut, ahung kisut na ahile Jesu a lut kit chu. Ijeh inem singson ho ching uva Nazarene kahi ve tin kitup se. Ahivanga Nazareth gam a khu singson ho lou khat cha mu kit lou. Apoi. Ijeh singson ho khat koma Nazareth kha kachin singson kaho le khat cha kamu e kati. Nazarene, Church of Nazarene nati uva. ECA a kona potdoh u chu la na. Achu thu kasei le ECA ho agenda behel a kipah kit u. ECA dalha Nazarene aphu jeh uva chu na. ECA ho kihahpah le. Pakai Jesu thu kasei sanga na. Singson ho Nazareth a kamu poi ti chu kihahpah u ta chu la kihahpah dan u. Kho het nai lou chu. Sei di kahet chu. Ipi jeh a soh jouse soh itam. Leiset hi thutah khat cha um talou chu nahet ding khat chu. Themgao pan ipi asei em, najinu jong tahsan in ati chu. Numei ho kom dida hi, koima koma seidoh hi. Nang naimana kaji naimana kasei ahi tin. Asei thotho ding chu. Asei thotho ding, isei da le kitupi na hi chu. Nahet nam, numei mu chu kiti chu akhang akhang a kikhel khalou. Numei thum kisuhtona kiti chu mi khat chu operation abol jing. Post mortem khat na lulang aneh, kon khat la lai a asem, kon khat na lulang asem. Kithu, uicha te sa neh atho jing. Thu ki-im thei mong mong chu nangin hen lang abana potdoh da la pha jeng chu. Ahi chu mihem kiti tahsan dinga kilom khat jam talou. Jeremiah 17 verse 5 a khun, "Do not trust man," mi tahsan hih nati. Hallelujah. Nang jong kitahsan hih. Tah jong nalunga um pa natahsan jeh a nahinkho boi chu. Nagel gel hi, ahi a nakoi jeh a naboi chu. Nagel hi ahi khat jam lou chu. Jiu phu le lou a kadalhah le kathi ding ahi. Nang gel hi chu. Jongsan kihet in lang chu chu phatah in tahsan. Solal paralyze hi a chu deacon mi thum hung in tin. Ken jong kanei kham kham kapohdoh maicham kasem a kakitaosah chu. Ahile potdoh a min adoh chu, Solal dam ding nam ti, tu hapta lhung pon ti. Ken amaho chu kakou a, kahinkho hi guarantee pe uvin tia kakou hilou chu. Taona mong uvin lang kadam ding ahi ti katahsan jeh a kakou hi chu na. Amaho atao hon, adam ding pa, adam ding tahsan kit lou. Ahivanga chu lunglut tah tao kit lou chu. Oi Pu Chungthang in jong deacon ati jong hi um tho ahi chu. Ingaida vang. Ken kasei nom, do not believe what you think. Nagel hi tahsan. Natahsan diu chu Pathen seh seh in asei ho vang hi. Nalung toh kitoh le kitoh lou le Pathen asei jeh a tahsan diu. Jou itahsan a. Kaveng uva khu upa khat nom a chu New Lamlen a. Chungleng a khu jan khangkim dunga khu vacha khat aham popo le mi athi ati chu ma. Adan khu mi athi ding seh le chu vacha khu ahin sol jiji u. Ama lunggel a khu Pathen pan vacha khu dah kina, dah masapen a khu vacha khu information pe a khu ngaitu. Ahile, vacha ham ham ji, aham lai koima thi lou. Aham kit lou phat a kaveng uva, aban ban a kathi u hi chu. Kei jong kache a upa po koma, nang sei toh thilsoh kitoh hi he pa. Vacha la ham kha pon iti dan a ithi thi um. Ko he, thi lou bai ta di ba. Leiset a itahsan jouse hi, mihem lungin asuhto ahin, thu jou ahi. Neiha kha uvam ju lei lamsah langa sei le akivangpha poi ti. Ipu ipa ten pi se, imit noi langa chai le mithi kimu teitei. Kei a niseh a chet chu. Ahivang koima thi lou. Ahile mi khat amin acha, athi ahile amit chet pha chu police lockup a het di chu. Ahi chu ama min acha a mi thi chu mat masat pi di chu. Cha chu kasei chu nupi ho khan, namin hung cha mi athi pau pau le nang kamat ding nahi kati chu. Wrong belief, Pathen ana het lou jeh uva chu. Aching dom dom lungsuh tua chu angol sisi hi ana pui u chu. Chu chu jou le na. Navangphau chu Solal speaker a nakikou kha. Kei boi lai tah a, asei lham dinga Pathen eisol. Do not believe what you believe. Natahsan chu tahsan hih. Come back, hung kinungle. Thu jou vai. Amen. Kin ju ngol jou taponge. Koi sem, koi gel ham. Jongsan pa gel e. Jongsan pa na lunggel chu, jongsan ahi a tahsan hi chu la. Kei Bible asei chu, Pakai toh napan khom ahile, ahi mong poi ti kit chu. Luke bung 1 37 a chu na. Hichu hi tau. Kei nangho, houset a kahung hilou pi chu. Misconception igel khel ho hi, ahipoi ti dinga Pathen in eisol hi chu. Ahipoi nachena chu, ahipoi nagel chu, ahipoi nagel nangaito chu, nalungsuhto chu adihpoi ti dinga hi tunia hi Pathen in information pe dinga eihin sol ahi. Just to communicate the truth. Thutah chu hetsah ding Pathen in tuni khang nunung lama hi eisol a kahet ahi. Bible nasei khu la, Jesu in asei chu la, thutah nahet ding ahi, chuteng le bu nacham lhat ding ahi ti chu. John bung 8 chang 32 a, "You will know the truth, and the truth will set you free." Nang nakihuhdoh ding tilou chu, thutah joh chun nahuhdoh ding ahi ti. Khuang va e in ngo chet chu kilhom mong mong lou. Janlhah nakibolna khu, nahung limdoh nunga khu, kinungbolna dia nadet thei lou. Kalung ahel uva le janlhah kalupna. Chapa, kitoh nam ga veng e, kilum lou. Uicha khatvei kijep khelna, kithat khel pa khu, anehna mama, napa chal hon in kou ni lhum kei jong la chun, uicha hung kinungle lou. Uicha thil hethem kiti jong chun athina ding mun chu ajot lou hile. Jong ho, vacha ho jong khu nauri choi lou ni le anai thei e ta lom lom. Anai thei ta kha chang tha nu. Anu, nauri um popo hen. Pat, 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 pat. Alheng e ta i na. Na jong le. Hiti chun i dai kit nalai hi chu. Milen lang, milal lang, mi ho hi jong le. Jou chu foundation a i kal chi chu. Ka ochat thei lou ahi. Amen. Meithai pin sum sen a tu, Jesu Christa lunglut jo. Ahi chu man anei sunsun a tu. Mi ho hon, tamtah tah a tu, aval an tu. Pathen gel ta. Pathen le mihem akikhehna chu chu chu. Thilha le Pathen akikhehna chu chu. Satan in iti asei chu. Tua kasimna Bible a chu. Jou asei jongle alungcham a asei ahi ti chu. Pathen donga, mi donga asei lou, alungcham a. His own will, ama lunga kon kon chu asei ahi ti chu. Chapang ho jong khu vel a chun, ajou jou asei, alunga kon kon asei chu na. Eiho mipi ling itah u chu le, so chu itah chu gel talou. Cha nei nei tah chu le, nacha ding hung gel in, naji ding hung gel in lang. Najinu ding khankho, nachate ding khankho gel lang, tua mi kei mipa khat kahin jou le, nala hinkho kaman ahitai, kachat ve a le, kachate hinkho hi, o, lungset nam ding ahi. Pa neilou a hung ding, chaga um ding, mi ho masanga noisia hung um ding, min achot pha ding, min kichepna nei ding, mi banga in pha jong cheng jou lou ding, kacha hi kei mitmo ja, kacha hi future teng le genthei ding, ti ho chu ga gel lou chu, kate o, kate o, kate, jute ho o, phatmo le, na kong kon masanga tenggol na kipua Pakai, abong thei ngen kai bou ve, pa, ta ol ol a na chi mai thei. Mi khat in doctor asei le, an sim chai phat in, ahung kile langin, tenggol a kiphun a chat ngam te he ati chu la. Atan thei, akipal thei tam val. Jungol pan la khet ding ahol le, peh ding ahol le. Na ngal peng chu thi a kisem nei sa ham. Na khut chu thi tum nei sa ham. Imacha kei lou. Bullet proof body jong kahe lou. Meichang in vuvang la la nei lou. Ahat na hat pa chu akap val meichang hung kinung le na kap pa chalpang asep khai. Khabar a hung kasim doh kha he. Sim doh kha uva. America mi hat pa chu meipum a kap le, akap pa guli hung kinung le, akap pa chalpang asep khat atal le ti kaja kha lou. Athi thei kahi, adammo thei kahi, TB vei thei kahi, cancer vei thei kahi. Hallelujah. Imacha louva, thingna banga pul he jinga, kagop jing thei ti, kichen tah mu ho chun hoilah kingolsah nati ham. Min a e tha jong le hallelujah ti. Ahom ja mo pot pot lou. Na hol a kisuh lou vai le. Mal khat hung doh na ding ha ulsa lung chu chu na e nan tha na la le. Oh, ka na ka thei. Inch 5 hung doh til na sot lut kiti. Oyu, go liu ko de, go liu ko de, liu ko de na vali. Anything can happen. Ipi jong le na hinkho a hung lhung thei. Insung khat kihoulim ta bai kihoulim ahi o. Na vangset diu ka nop lou.